Красноармейскисен те тӗллевӗсем пысӑк. Район центрӗнче, сӑмахран, бассейн хута ярасшӑн. Ҫакӑн пирки вӗсем республика Пуҫлӑхне Олег Николаева пӗлтерчӗҫ. Вӑл Трак тӑрӑхӗнче пулнӑ май спорт шкулне тата Колосок ача садне ҫитсе курчӗ. Ҫавӑн пекех район хастарӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Тӗплӗнрех Надежда Александрова каласа кӑтартать. Красноармейскинчи спорт шкулне ултҫӗр ача ҫӳрет. Вӗсем ҫичӗ спорт енӗпе ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. 1985 ҫулта хута янӑ ҫурта ку таранччен пӗрре те тӗпрен юсаман. Пӗлтӗртенех республика тата район бюджетӗнчен укҫа уйӑрса панӑ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсем 1 миллион та 590 пин. Ҫак укҫа-тенкӗпе пӗтӗмпех усӑ курнӑ. Тӗллевлӗ мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ усӑрнӑ, усӑ уйӑрса панӑ. Республика бюджетӗнчен ҫак укҫа-тенкӗ вӑл 93% уйӑрнӑ, район шайӗнче 7%. Ҫак пулӑшупа спорт залне хывӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене ҫӗнетнӗ. Халь кунта ачасене вӗренме те, сывлӑха ҫирӗплетме те хӑтлӑ майсем. Республика Пуҫлӑхӗ Колосок ача садӗнче те пулса курчӗ. Пурӗ кунта 127 ача ҫӳрет. Вӗсемпе 12 специалист ӗҫлет. Кунта юсава темиҫе тапхӑра пайланӑ. 2019 ҫулта чӳречесене улӑштарнӑ, пӗлтӗр ҫуртӑн тулаш енне тирпейленӗ. Шыв тытӑмне канализаци улӑштарнӑ. Кӑҫал валли те ӗҫ нумай пӑхса хунӑ. Пирӗн тӗрлӗ енлӗ социаллӑ культура тата спорт учрежденийӗсене ремонт туни паллах савӑнтарать, анчах та пӑртак пӑшӑрхантарать. Эпир ҫак ӗҫсене темиҫе пая пайласа темиҫе хутчен ҫак ӗҫ патне таврӑнни. Ҫавӑнпа та эп хамӑн кашни ҫулхи ҫырура та ӗнтӗ каласа хӑвартӑм, ҫакӑн пек ӗҫсене комплекслӑ туса пӗтӗмӗшле пӗрре пуҫласа, пӗтерсе, пӗтӗмӗшле ӗҫсене пӑхса тухса вӗсене пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн тӗрӗсрех пулать. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Кузнецов канашлура пӗлтернӗ тӑрӑх, Трак тӑрӑхӗнче 20 муниципаллӑ программа пурнӑҫланать. Вӗсем халӑх хуҫалӑхӗн тӗрлӗ тытӑмне аталанма пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Красноармейскинче бассейн ҫукки нумайӑшне пӑшӑрхантарать. Чи ҫывӑххи те Ҫӗрпӳре вырнаҫнӑ. Унта ҫитме вара 25 ҫухрӑм. Спорт объекчӗ тӑвас ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ ырларӗ. Енчен те проектпа смета документацине ҫирӗплетсен строительство ӗҫне кӑҫалах тытӑнмалла. Унсӑр пуҫне канашлура тренерсен шалӑвӗ пӗчӗк пулнине те сӳтсе яврӗҫ. Эпир хамӑр умра тӗллев лартрӑмӑр ӗнтӗ, ҫак ыйтупа системӑллӑ майпа ӗҫлесе ҫывӑх вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ йышӑнусем йышӑнма. Ҫак системӑллӑ ӗҫе палӑртас пулать эпир хамӑр Чӑваш Республикинчен федераллӑ собранийӗнче депутат пулса ӗҫлекен ҫынсемпе те калаҫса татӑлтӑмӑр. Вӗсем ҫак федераци законӗсене тен тӗрлӗ ылмашӑнусем кӗртчӗр. Ҫак ҫынсене образовани енӗпе танлаштарса вӗсен ҫине пысӑклатма май пама пулӗ вара. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун калас пулать пирӗн ҫак образовани енӗпе ӗҫлекен ҫынсемпе тренерсем хушшинче пӗртанмарлӑх пур. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем наци проекчӗсемпе ӗҫлес пулсассӑн та, анчах та шайӗпе танлаштарман ҫынсем. Ҫавӑнпа та ӗҫ укҫи те пӗртак вӗсен сахалтарах. Ҫак кунсенче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыв правительствине бюджет сферинче ӗҫлекенсен шалӑвӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва тӗпчеме сӗннӗ. Вӗсене ҫу уйӑхӗнчи указсенче палӑртнӑ шая ҫитерме хушнӑ. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва тӗрӗслесех тӑма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.